Tu namonyo rukun syarat Islam. Jadi, kok iyo baagamo Islam awak, nan sambilan tu iyo awak jalani dalam kehidupan awak. Seandainyo umpang salah satu nan limo tu, baiak takanduang dek rukun, walau takanduang dek syarat, mangko batallah Islam awak. Jadi, kalau batal Islam awak, tu namonyo awak Islam KTP. Dicaliak dalam catatan KTP, jenis kelamin perempuan atau laki-laki, agama Islam. Tapi dalam kenyataannyo Islam awak tu banyak yang batal. Dima banyak nan kanai urang ko? Dek syarat. Kalau nan rukun lah samo tahu awak salamo ko. Iyo ndak? Rukun Islam limo. Yo. Syahadat, sumbayang, puaso, mambayia zakat, naiak haji. Ha, tu mungkin lah tahu awak, bahkan ndak ado awak tinggaan doh. Model-model kito kini ko mungkin ndak ado awak nan maninggaan nan limo tu lah. Iyo ndak? Yo. Tapi kadoknyo kanai kito adalah tibo di syarat Islam tadi. Nah, itulah ampek. Yang partamo, sabar akan barang yang didatangkan Allah. Baa nan sabar ateh barang yang didatangkan Allah ko? Yaitunyo menahan diri dari apo yang mangko banci jo diri. Tu nan sabar. A nan awak banci, pengen awak malapehan sakik ati awak ka urang, kok ka dunsanak lah, kok ka sia sajo lah. Bisa menahan ati sakik awak tadi, ndak bisa awak lapehan ka urang tu. Terus sabar awak mah. Awak diniayo urang jo bakapanjangan. Dek karano awak diniayo urang, pengen awak mamalian sakik ati awak. Sakali, duo kali, tigo kali. Ha, pengen iyo malapehan. Sabananyo tu sabar. Sakali duo kali ni. Ha, nan kecek urang sabar ko lagi tigo kali nyo. Kalau nan kaampek tu andia namo lai. Ha. Dalam Islam ndak ado batasan sabar ko. "Wa an tasbiru khairul lakum." Bahwanyo sabar itu lebih baik bagi kamu. Ya ndak? Ha, ndak buliah awak tu, oh, awak diniayo urang, awak dikicuah urang, awak disakiti urang. Pengen awak malapehan sakik ati awak ka urang ah. Akhirnyo awak tahan diri awak nan bantuak itu tu, ndak jadi doh. Alah, paturian ai bilih ko, awak nan ka sansaronyo. Ah, tu lah sabar awak namo tu. Ah, tu nan sarek di paruik Islam. Nyatanya di tengah-tengah masyarakat kini itu yang banyak terjadi. Sabar. Ketika awak disakiti urang, awak pengen menyakiti urang. Ya ndak? Pokoknyo dapek den mambaleh. Ah, pokoknyo den mambaleh. Kok ndak dapek sacaro jalan zahir, ndak lalu dandang di aia, di gurun ka ditanjakan. Kok ndak mungkin lalu sacaro lahia, di batin ka den laluan. Den carian dukun. Ha. Bialah abih pitih den gak 15 ameh gai. Pokok mati baja tu. Ha. Atau namo tu? Alun sabar. Iyo, Mak? Dia ado mak takah tu tajadi dek, Mak? Nah, ado dah, nah. Ha, tu berarti 15 ameh tu, Mak, talok. Eh, kalau ati sakik tek ndak ado ringan 15 ameh tu, Mak. Bialah sabar, Mak, dapat. Urang amuah 100 juta, kan? Iyo, Mak. Kalau urang kayo-kayo arinyo. Ah, sakik urang tiap pai tu, iyo, bisa pai awak. Iyo, iyo. Kalau ado urang ati sakik ko, Mak, Mak, asa karuang pitinyo nyo bian, Mak. Iyo. Asa lapeh sakik ati. Ha, tu namonyo lah bata Islam awak tu. Iyo. Bata Islam awak, Mak. Sambung aja lah, nak? Tah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nan kato sambilan rukun syarek Islam. Nan kato sambilan rukun syarek Islam. Buah takanduang dek rukun. Buah takanduang dek rukun. Limo. Limo. Ma nyo nan limo? Ma nyo nan limo? Nan partamo syahadat. Nan partamo syahadat. Baapo nan syahadat itu? Baapo nan syahadat itu? Ilmu hakillahi ta'ala biddalil. Ilmu hakillahi ta'ala. Ilmu hakillahi Ilmu hakillahi ta'ala ta'ala biddalil. Biddalil. Aratinyo, Aratinyo, mengetahui hak Allahu Ta'ala dengan dalil, aratinyo dengan tando. Nan kaduo, solat atau sumbayang. Baapo nan solat itu? Aqwalun wa af'alun muftahatun bitakbiri mukhtamatun bitaslimi istamala rukunun wa syaratun. Aratinyo, bak barapo kato dan perbuatan diawali dengan takbir, disudahi dengan salam, melengkapi rukun dan syarat. Nan katigo, puaso. Baapo nan puaso itu? Imsakun alal muftiri biniyatin maksusin. Aratinyo, manahan diri dari sagalo yang mambukokan dengan niat yang ditentukan. Nan kaampek, zakat. Baapo nan bazakat itu? Ismun malin maksusin. Yu'khazu min malin maksusin. Ala wajihin maksusin. Yu'rafu li ta'ifatin maksusatin. Aratinyo, bak barapo manamokan harato yang diambiakkan daripado yang ditentukan di ateh wajah yang ditentukan, dipaliangkan bagi satu kaum yang ditentukan. Nan kalimo, naiak haji. Baapo nan naiak haji tu? Kasdul Baitul Haram li rukunil haji. Aratinyo, manyangajo Baitul Haram bagi rukun haji. Nan takanduang dek saraik ampek. Ma nyo nan ampek? Nan partamo, sabar akan barang yang didatangkan Allah. Baa nyo kito sabar akan barang yang didatangkan Allah? Aratinyo, maminyarokan diri, atema yang mangku banci iyo diri. Nan kaduo, reda akan barang yang dihukumkan Allah. Baa nyo kito reda akan barang yang dihukumkan Allah? Yaitunyo, suko hati kito dengan barang yang didatangkan Allah dan dihukumkan Allah. Nan katigo, ikhlas manyarahkan diri kepada Allah. Baa nyo kito ikhlas manyarahkan diri kepada Allah? Yaitunyo indak manuntuik kito akan amal ibadah kito akan salain daripado Allah. Nan kaampek, menjunjuang titah Allah, menjunjuang titah Nabi, menjunjuang titah guru. Baa nyo kito menjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru? Yaitunyo, dikarajokan sagalo nan disuruah, dan dihentikan sagalo nan balarang. Ha, tu lah. Tu namonyo rukun syarat Islam. Jadi, kok iyo baagamo Islam awak, nan sambilan tu iyo awak jalani dalam kehidupan awak. Seandainyo umpang salah satu nan limo tu, baiak takanduang dek rukun, walau takanduang dek syarat, mangko batallah Islam awak. Jadi kalau batal Islam awak, tu namonyo awak Islam KTP. Dicaliak dalam catatan KTP, jenis kelamin perempuan atau laki-laki, agama Islam. Tapi dalam kenyataannyo Islam awak tu banyak yang batal. Di ma banyak nan kanai urang ko? Yaitunyo antah kanduang dek saraik. Kalau nan rukun lah samo tahu awak salamo ko. Yo ndak? Rukun Islam limo. Yo. Sahadaik, sumbayang, puaso, mambayia zakaik, naiak haji. Ha, tu mungkin lah tahu awak, bahkan ndak ado awak tinggaan doh. Model-model kito kini ko mungkin ndak ado awak nan maninggaan nan limo tu lah. Yo ndak? Yo. Tapi kadoknyo kanai kito adalah tibo di saraik Islam tadi. Ha, tu lah, ampek. Yang partamo, sabar akan barang yang didatangkan Allah. Baa nan sabar ateh barang yang didatangkan Allah ko? Yaitunyo manahan diri dari apo yang mangku banci jo diri. Tu nan sabar. A nan awak banci, pengen awak malapehan sakik ati awak ka urang, kok ka dunsanak lah, kok ka sia sajo lah. Bisa manahan ati sakik awak tadi, ndak bisa awak lapehan ka urang tu. Terus sabar awak mah. Awak diniayo urang jo bakapanjangan. Dek karano awak diniayo urang, pengen awak mamalihan sakik ati awak. Sakali, duo kali, tigo kali. Ha, pengen iyo malapehan. Sabananyo nan sabar tu ndak ado batasannyo doh. Kalau sakali duo kali ni. Ha, nan kecek urang sabar ko lagi tigo kali nyo. Kalau nan kaampek tu andia namo lai. Ha. Dalam Islam ndak ado batasan sabar ko. "Wa an tasbiru khairul lakum." Bahwanyo sabar itu lebih baik bagi kamu. Ya ndak? Ah, ndak buliah awak doh. Oh, awak diniayo urang, awak dikicuah urang, awak disakiti urang. Pengen awak malapehan sakik ati awak ka urang ah. Akhirnyo awak tahan diri awak nan bantuak itu tu, ndak jadi doh. Alah, paturian ai bilih ko, awak nan ka sansaronyo. Ah, tu lah sabar awak namo tu. Ah, tu nan saraik di paruik Islam. Ah, dalam kenyataannyo di tengah-tengah masyarakat kini itu yang banyak terjadi. Sabar. Ketiko awak disakiti urang, awak pengen menyakiti urang. Ya ndak? Pokoknyo dapek den mambaleh. Ah, pokoknyo den mambaleh. Kok ndak dapek sacaro jalan zahir, zahir, di batin ka dilaluan. Ha, ma pantunnyo? Kok ndak lalu aia di gurun? Ndak lalu dandang. Ah, ndak lalu dandang di aia, di gurun ka ditanjakan. Kok ndak mungkin lalu sacaro lahia, di batin ka den laluan. Den carian dukun. Ha. Bialah abih pitih den gak 15 ameh gai. Pokok mati baja tu. Atau namo tu? Alun sabar. Iyo, Mak? Dia ado mak takah tu tajadi dah, Mak? Nah, duo dah, nah. Ha, tu berarti 15 ameh tu, Mak, kalau. Eh, kalau ati sakik tek nado ringan 15 ameh tu, Mak. Bialah sabar, Mak, dapat. Urang amuah 100 juta, kan? Iyo, Mak. Kalau urang kayo-kayo arinyo. Alah, sakik urang betiak pai tu, iyo, bisa pai, iyo, iyo, iyo. Kalau ado urang ati sakik ko, Mak, Mak, asa karuang pitinyo nyo bian, Mak. Iyo. Asa lapeh sakik atinyo. Iyo, iyo. Ha, tu namonyo lah batal Islam awak tu. Iyo. Batal Islam awak, Mak. Iyo. Baagamo Islam so nan lai tu nyo. Cuman lah batal Islam awak tadi. Iyo, mano yang urang lah, yo. Ha, tu. Mambalian tu nah, mambalian tadi. Awak tak, kalau ndak dibalian, ndak sanang ati. Ha, itu. Tu mangkonyo Buya Amiruddin dulu, Mak. Wakatunyo iduik dulu, silanyo buruak nan sakanyo dinyo. Nan sakanyo dinyo, kalau awak digigik anjiang, nan anjiang jan digigik doh. Ha. Berarti, Pak, kalau awak digigik anjiang, awak gigik lo anjiang tu. Berarti samo inyo nyo. Buang pinyonyo mah, dia ni, buang pinyo. Ha? Buang pinyonyo cari. Indak, itu kan kiasan bahasa. Kalau awak digigik anjiang, nan anjiang jan digigik lo. Mukasuiknyo, Bang, kalau awak disakiti urang, urang tu jan disakiti pulo. Awak diniayo urang, urang jan niayo lo. Kalau awak diniayo urang, awak niayo lo urang, berarti samo je inyo nyo. Badulu kudian. Samo doso, eh. Samo dosonyo di sisi Allah nyo. Jadi, sacaro kajian tasawuf atau kajian-kajian awak mangaji duduak ko, tu namonyo Islam awak lah batal. Payah amak baibadaik nan sabananyo kalau dipikiri bana. Iyo. Kalau baleh-baleh tu. Ha, baleh-baleh. Iyo nah. Sudah tu nan kaduo apo lai? Syarat iman nan kaduo, reda akan barang yang dihukumkan Allah. Berarti nan reda ko di ateh saba ko. Apabilo awak lah lolos daripado kesabaran, mangko banci diri ateh apo yang mangko banci iyo diri, manahan diri daripado apo yang mangko banci iyo diri, kan lah saba awak tu. Apabilo awak lah lolos daripado saba, awak naiak tingkek yang kaduo lai. Reda. Ah, tibo di kelas reda lai. Apo nan reda ko? Reda akan barang yang didatangkan Allah. Baa nan reda akan barang yang didatangkan Allah, yaitunyo suko hati awak dengan apo pun yang didatangkan Allah ka awak. Rela, ya. Rela. Suko hati. Iyo. Ajuo didatangkan Allah, kok sakik lah, kok lumpuah lah, kok bansaik lah, sagalo macam lah didatangkan Allah ka awak. Ini datang tu nak suko hati nak elok. Nah, tibo nak elok. Iyo. Pandai mu lah sadonyo, Tek. Iyo, tu lah nak elok. Diagiah kayo tu nah lah sadonyo urang mo nimo, Mak. Iyo. Kayo pun tu lah saba. Diagiah minantu kayo sadolah, sadonyo urang nimo, Mak. Ah, mau elok, ya. Iyo, tapi katiko diagiah minantu kurang aja, Pak. Iyo. Ih, mangiti. Oh, mangiti. Raso ko kecek karano awak mintak lah carai, nah. Iyo, nah. Ah, jadi mamak, ah, ndak jadi awak reda lai. Jadi nan reda ko tadi suko ati dengan apapun yang didatangkan Allah. Kayo, bansaik, ino, mulia, cacian, sanjungan. Dipuji di urang gadang girik iduang awak. Diremehkan urang dek awak, jauah takaciak ati awak. Tamanuang, ya. Tamanuang. Jadi, bah, ha, tingkat reda ko. Ha, reda ko tadi tinggi pado saba. Tinggi pado saba. Tinggi lah. Ino tadi saba, eh. Eh, saba, eh. Dapek na panyakik kini ko, ndak takawa bajalan, reda jo atinyo. Tu nah lah, nu agiah ka dipangalai. Urang kayo awak bansaik. Urang tabali oto awak ndak baubah duit awak tu. Urang jatuah duian satuih awak ndak baubah duian awak. Heh. Ah, reda jo, ah, suko jo ati nyo. Sebab apo? Apo yang Allah berikan kepada awak itulah yang terbaik. Kadang-kadang diagiah dek Allah awak kaluasan arato malimpah. Lah lupo awak ka tu nah lah dek arato banyak ko tadi. Dek banyak arato diagiah tu nah lah, ndak talaki awak pai zikir lai. Ndak talaki awak pai solat berjamaah lai. Jadi apo? Apa yang telah Allah berikan kepada awak itulah yang terbaik. Ha, mangkonyo reda ko awak bausaho untuk mancarinyo. Awak lewati saba, tibo di tingkat yaitunyo reda. Kalau lah reda ko di kelas amak-amak, termasuk ambo sendiri, itulah wali awak di mato Allah tu. Sebab para wali, para ulama, para syekh, inyo sabar, kemudian nyo reda. Tu mangkonyo ado, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Engkau adalah tujuanku, ya Allah, dan keredaan Engkau yang aku cari. Kalau lah reda tu nan tibo di amak-amak, termasuk ambo, kok baibadaik awak, awak ndak arok masuak sarugo doh. Sumbayang awak, awak ndak masuak sarugo doh. Takuik lah awak ni. Bukan. Reda Allah nak cari lai. Tu mangkonyo seorang wanita cantik yang bernama Rabiatul Adawiyah namonyo, doanyo, "Ilahi lastu lil firdaus si ala wala aqwa ala nari jahili, fahabli taubatan waghfir zunubi." Ha. Ha, apa? Apa soalnyo? Ya nak? Nan kato perempuan cantik tu seorang wanita suci, kok buliah lah laki urang padusi jadi nabi, jadi nabi nyo mah. Tapi dek karano laki padusi ko ndak buliah jadi nabi doh. Ah, tu mah ndak jadi nabi nyo. Cuman wanita sufi nyo namonyo. Aduh. Nyo mangecek ka tu nah lah di kini malam. Ya Allah, ya Tuhan, ambo ko ndak patuik masuak sarugo. Ibadah ambo sangenek, banyak dunia nan takana di ambo, ndak pantas ambo masuak sarugo. Tapi kalau masuak narako, ambo ndak lah talok doh tu lah. Itu nyo, masuak sarugo ndak mungkin. Masuak narako ndak talok. Apo lai? Ya Allah, ampuni sajolah doso ambo. Redai sajolah ambo iko, ya Allah. Ha, itulah seorang wanita tu, mamak. Ai nyo seorang wanita yang suci. Jadi, awak ko mangaji tuo nan sabananyo adalah mengarahkan diri awak kapado itu. Awak bausaho manjadi urang yang saba, kemudian kito manjadi orang yang reda. Kalau lah reda tu, mak, ndak ado doh awak manih, paik, kayo, bansaik, sakik, sanang, awak galak je nyo. Ndak ado ge awak nan sakik ati dalam iduik tu. Ndak ado ge nan karuik kaniang awak dalam iduik tu. Kenapo? Kelas awak lah tibo di kelas reda. Ya, Mak? Iyo. Awak kadang-kadang tibo di nan sulik tu, ini karuik kaniang tujuah lengkek. Iyo. Ado malahan nan putuih aso bagai. Baa ko adenyo nan marasai. Si anu tu caliak lah, tantu tu nan lah ni. Kayo. Banyak pitih, sanang nyo. Awak tadi ibarat panyakik nan banyak di badan. Banyak yo keluhan iduik awak taruih. Banyak kerikil kehidupan awak taruih. Ah, jadi awak perbandingan lah urang dek awak lai. Ah, kalau urang nan reda nyo ndak mangaji itu dek dah. Nyo pulang ka Allah sadolah. Karano apo? Kelasnyo lah tibo di redo. Sudah tu nan katigo lai, ikhlas manyarahkan diri kapado Allah. Baa nan ikhlas manyarahkan diri kapado Allah ko? Yaitunyo indak manuntuik kito akan amal ibadah kito salain daripado Allah. Di sagalo nan awak buek, awak ndak pernah mamandang mato urang banyak doh. Karano Allah. Awak kadang-kadang kok babuek kan takana jo urang tu, Pak. Iyo nah? Urang nan awak pandang, sagalah jo mintuo, sagalah jo minantu, sagalah jo cucu, sagalah jo guru awak, sagalah nak dingkumang. Ndak ditaruih mangaji doh. Jadi, bah, ndak Allah nan awak pandang lai. Cuman awak mamandang salain daripado Allah. Alun ikhlas awak namo lai. Jadi, nan ikhlas ko apo? Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuaik sapik karano jari. Hanyo mancari keredaan Allah. Sagalo nan awak kerjakan cukuik Allah nan ka mambalasi. Sebab balasan Allah ko labiah gadang pado balasan manusia. Kok manusia nan maagiah pambalasan mungkin sahari duo hari labiah. Tapi kalau Allah yang maagiah pambalasan, lakik mati sampai ka akhirat tetapnyo ado. Ha, tu nan ikhlas tadi. Jadi kalau ikhlas ko lah mangecek, amak-amak jo apak-apak, ndak ado bukik nan tinggi, ndak ado lurah nan dalam doh. Ndak ado barek nan indak ka tapikua, ndak ado ringan nan indak ka tajinjiang doh. Apobilo ikhlas tu lah berbicara. Cuman kan jo kecek-kecek nan murahnyo. Den ikhlas ni. Tapi oco yo. Ini ikhlas nah, den nan marok kokoa deh. Asa ngenek lagi urang baco. Ngenek nah. Ayo, Bang. Ikhlas hanyo sakadar muncuang. Sampai ka ati. Kan sampai ka ati dah. Iyo, den ikhlas ni. Habis ko dia pulang ni. Senek. Walah, samalam tuntuak di tangan iko lagi nya. Atu namonyo jo muncuang sajo nak ikhlas dia. Ini urang nak ikhlas ko, mamak jo apak-apak, inyo ndak ado mamandang apo yang ado di tangan manusia. Nyo pulang ka Allah sadonyo. Ah, Allah nan mambaleh nan paralu di awak. Iyo nak, Mak? Sabananyo nuik urang ko, apo ko, karano Tuhan Allah banyak ni. Iyo. Karano Allah. Karano Allah. Kadang ndak tu indak urang tu pai malah, Mak. Ah, tu. Ado lah pai dia, dia nak dah kemarin. Ah, tu alun ikhlas namo dia dah. Pai mana manuik alek urang pamohon dah. Iyo, iyo, iyo. Awak cik caliak dalam catatan buku karang awak kan. Ndak ada kemarin dia. Ado namo urang puluah nampak. Dipanggianyo balek, nak pai lah. Iyo. Bang, kau nak pai awak, karano nyo nak manuruik alek awak. Iyo, iyo. Batua, Bang. Awak pai manuruik tu karano di urang tu sabananyo. Kalau awak mamandang Allah, ah, nan jaleh den pai, tuntuang jadi amai badaik. Iyo ndak? Takato lo mari karang awak kan bazikir ko kadok e tajadi tu. Banyak e tadi kan karang, ah, labiah baik mangalak pai ka sinan. Iyo. Nak pai suok. Ah, nak pai suok di awak e manuruiknyo taruihnyo. Awak minta taruih. Awak e taruihnyo nak pai manuruik tu, mangalak kan nuruiknyo. Padiam lah. Ha, padiam lah. Ha, itulah banyak. Jadi, syariat Islam ko, Mamak, banyak yang talanggar dalam kehidupan awak. Ha, mangkonyo awak singko-singkoan kaji ko taruih, supayo syariat Islam ko jan sampai batak andaknyo. Iyo nan ampek nan sambilan tadi tu, ah, iyo jalan kasambilannyo tu, ah. Umpang salah satu nan sambilan tu, mangko batallah Islam awak. Kalau batal Islam awak, ulang sahadaik liak. Tu mangkonyo awak diperintahkan dek Nabi dan fikih sunat mampabaharui syahadat awak. Sudah buduak, awak syahadat baliak. Padahal nan syahadat tu wajibnyo sakali salamo iduik tu nyo. Wajibnyo syahadat tu sakali salamo iduik awak. Tapi dianjurkan dek Nabi, satiok awak sudah buduak, awak syahadat kembali. A namonyo? Memperbarui syahadat. Baa mangko perbarui syahadat awak? Tanpa sepengetahuan awak, tanpa awak sadari, Islam awak bata. Iman awak bata. A mangkonyo awak perbarui syahadat awak baliak. Limo kali awak buduak sahari samalam, limo kali lo awak mamperbarui syahadat awak. Kebiasaan bana? Kalau lah kebiasaan awak tu sudah buduak lah model ko, model kiblat lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tatahhirin wa ja'alni min ibadikas sholihin. Ha, pai ka tampek sumbayang lai dibaco inna anzalnahu tujuah kali. Ha, kalau lah jadi kebiasaan awak tu, awak mambaco tu taruih. Ndak baa doh, kado awak mamperbarui syahadat awak. Sebab tanpa awak sadari, awak ko lah batal Islam awak, lah batal iman awak. Mangkonyo kaji-kajian nan model ko, mamak, sabananyo disingkok, dibukak, disampaikanlah ka urang banyak, supayo imannyo ndak bata, Islamnyo ndak bata. Contoh lai, nan kaampek, syarat daripado Islam, menjunjuang titah Allah, menjunjuang titah Nabi, menjunjuang titah guru. Baa nyo kito manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru? Yaitunyo dikarajokan sagalo nan basuruah, diantikan sagalo nan batagah. Barati apabilo nan tigo ko awak lah ndak patuah, ka Tuhan Allah awak ndak maikuik, ka Nabi awak ndak maikuik, ka guru awak mangarengkang, bata Islam awak. Sia ka nolong awak, yo? Ah, tu ah. Nah, kini kan guru ndak paralu dah. Alah guru samo di den ni mah. Ah, sebab nan guru tu tungku tigo sajarangan, tali tigo sapilin. Kalau ndak dek guru, ndak tantu Tuhan Allah awak dah. Iyolah. Kalau ndak dek guru, ndak kenal awak jo Nabi Muhammad dah. Kalau ndak jo guru, ndak babeda doh halal jo haram, dosa jo batal, sunat jo paradu. Ah, guru ko lah maanta ilmu dan kajian ka dalam hati awak dan ka dado awak. Mangkonyo Allah ndak pernah malupokan guru ko doh. Ha, tu mangkonyo al ustazu khairu abin nan kecek Nabi. Baramulo nan guru tu adalah sarancak-rancak bapak. Labiah rancak bapak. Kok apak mungkin barangkali ka mancarian pitih ka balanjonyo, bawa ka makan pagi, patang, siang jo malam. Tapi kalau nan guru, nyo anta awak manamui Tuhan Allah. Dibimbiangnyo awak mancari Allah. Ditunjuaknyo jalan ka sarugo. Ha, tu nan guru. Ha, mangkonyo syarat daripado Islam tu adalah manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru. Syarat tu manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Ha, itulah mamak, yaitunyo tentang rukun syarat Islam. Ha, sia nan ka maco lu? Nyo panjangnyo awak mapa, apo mah, lafaz bahaso Arabnyo. Nyo harus tantu dah awak ni, Mam. Ait, ah? Harus tantu, harus hafal dah awak. Wajib. Nanti benda ni, benda ni, pakai buku, dia capek. Bah. Bana apa, wajib depa awak mah. Nan bahaso Arab tu nan dak. Kan singkek tu nyo. Sadangkan ayat Al-Quran ni banyak nan panjang apa awak. Ko barek nan kasambilan ni kito potong-potong kaji ko. Kini kan awak baco tarang katonyo di suraan sakali. Kalau nan pahamnyo rasonyo kok lai manyimak awak tatakuik pulang mah. Cuma kok manyamak awak tu indak lai. Yang kadang-kadang ado mak-mak manyamak kan. Enak. Iyo. Nah, maksudnya. Nah, sia baco? Cani baco lo, Cani. Nan mamaco, nan Arab-Arab tu. Iyo, itu mah tujuan tu, guru mah. Anu, nan jauh. Ah, jauh lo. Mak jauh lo. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Nan kato sambilan rukun syarat Islam. Nan kato sambilan rukun Islam. Pabuah takanduang dek rukun. Takanduang dek rukun. Limo. Limo. Ma nyo nan limo? Ma nyo nan limo? Nan partamo syahadat. Limo syahadat. Baapo nan syahadat itu? Baapo nan syahadat itu? Ilmu hakillahi ta'ala bidali. Ilmu hakillahi ta'ala bidali. Aratinyo, mengetahui hak Allahu Ta'ala dengan dalil, aratinyo dengan tando. Nan kaduo, solat. Atau sumayang. Atau sumayang. Baapo nan sumayang itu? Baapo nan sumayang itu? Aqwalun. Aqwalun. Wa af'alun. Wa af'alun. Muftahatun. Muftahatun. Bitakbiri. Bitakbiri. Mukhtamatun. Mukhtamatun. Bitaslimi. Bitaslimi. Istamala. Istamala. Rukunun. Rukunun. Wa syaratun. Wa syaratun. Aratinyo, aratinyo, bak barapo kato, bak barapo kato, dan perbuatan, dan perbuatan, diawali dengan takbir, diawali dengan takbir, disudahi dengan salam, disudahi dengan salam, melengkapi, melengkapi, bak barapo rukun, dan bak barapo syarat. Nan katigo, puaso. Baapo nan puaso itu? Imsakun alal muftiri biniyatin maksusin. Aratinyo, manahan diri dari sagalo yang mambukokan dengan niat yang ditentukan. Nan katigo, berzakat. Baapo nan zakat itu? Ismun malin maksusin yu'khazu min malin maksusin ala wajhin maksusin yu'rafu li ta'ifatin maksusatin. Aratinyo, manamokan harato yang ditentukan, diambiakkan daripado harato yang ditentukan, ateh wajah yang ditentukan, dipaliangkan bagi satu kaum yang ditentukan. Nan kaampek, nan kaampek, nan kalimo, nak? Nan kalimo naiak haji. Baapo nan naiak haji itu? Kasdul Baitul Haram li rukuni. Aratinyo, manyingajo Baitul Haram bagi rukun haji. Yo. Kasdul Baitul Haram li rukunil haji. Ha. Manyingajo Baitul Haram bagi rukun haji. Rukun haji. Ha, bisa nak? Nan takanduang dek saraik ampek. Ma nyo nan ampek? Nan partamo, sabar akan barang yang didatangkan Allah. Baa nyo kito sabar akan barang yang didatangkan Allah? Yaitunyo, maminyarokan diri ateh ma yang mangku banci iyo diri. Nan kaduo, reda akan barang yang didatangkan Allah. Baa nyo kito reda akan barang yang didatangkan Allah? Yaitunyo suko hati kito dengan barang yang didatangkan Allah dan dihukumkan Allah. Nan katigo, ikhlas manyarahkan diri kapado Allah. Baa nyo kito ikhlas manyarahkan diri kapado Allah? Yaitunyo, tidak manuntuik kito akan amal ibadah kito salain daripado Allahu Ta'ala. Nan kaampek, menjunjuang titah Allah, menjunjuang titah Nabi, menjunjuang titah guru. Baa nyo kito manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru? Yaitunyo dikarajokan sagalo nan basuruah, dihentikan sagalo nan batagah. Inilah. Bismillahirrahmanirrahim. Nan kato sambilan. Nan kato sambilan dah. Nan kato sambilan rukun syarat Islam. Rukun takanduang dari rukun. Limo. Limo. Ma nyo nan limo? Rukun limo. Ayo, ma nyo nan limo? Ma nyo nan limo? Yang partamo, sahadaik. Ha, apo nan sahadat itu? Apo nan sahadaik itu? Ilmu hakillahi ta'ala biddali. Ilmu hakillahi. Hakillahi ta'ala biddali. Biddali. Aratinyo, aratinyo, mengetahui hak Allah. Mengetahui Allah dengan mengetahui hak Allah Ta'ala. Mangatahui hak Allah Ta'ala. Dengan dalil. Dalil. Aratinyo dengan tando. Nan kaduo lai. Kaduo. Salat. Salat atau sumbayang. Baapo nan salat itu? Baapo nan salat itu? Aqwalun. Aqwalun. Wa af'alun. Wa af'alun. Muftahatun. Muftahatun. Bitakbiri. Bitakbiri. Mukhtamatun. Mukhtamatun. Bitaslimi. Bitaslimi. Istamala. Istamala. Rukunun. Rukunun. Wa syaratun. Wa syaratun. Aratinyo, Aratinyo, bak barapo kato, bak barapo kato, dan perbuatan, dan perbuatan, diawali dengan takbir, diawali dengan takbir, disudahi dengan salam, disudahi dengan salam, melengkapi bak barapo rukun dan syarat. Melengkapi bak barapo rukun dan syarat. Nan katigo, puaso. Cakek nak, iyo, puaso. Puaso. Puaso lah. Yo. Katigo, puaso. Baapo nan puaso itu? Baapo nan puaso itu? Imsakun. Imsakun. Alal muftiri. Alal muftiri. Biniyatin. Biniyatin. Maksusin. Maksusin. Aratinyo, Aratinyo, menahan diri. Menahan diri. Dari sagalo yang mambukokan. Dari sagalo yang mambukokan. Dengan niat yang ditentukan. Dengan niat yang ditentukan. Nan kaampek. Nan kaampek. Bajakat. Bajakat. Baapo nan zakat itu? Baapo nan zakat itu? Ismun malin. Ismun malin. Maksusin. Maksusin. Yu'khazu. Yu'khazu. Min malin. Min malin. Maksusin. Maksusin. Ala wajihin. Ala wajihin. Maksusin. Maksusin. Yu'rafu. Yu'rafu. Li ta'ifatin. Ya. Li ta'ifatin. Li ta'ifatin. Maksusatin. Maksusatin. Aratinyo. Aratinyo. Manamukan harato. Manamukan harato. Yang ditentukan. Yang ditentukan. Diambiakkan. Diambiakkan. Daripado harato yang ditentukan. Diambiakkan daripado harato yang ditentukan. Ateh wajah yang ditentukan. Ateh wajah yang ditentukan. Dipaliangkan. Dipaliangkan. Ateh satu kaum. Ateh satu kaum. Yang ditentukan. Yang ditentukan. Nan kalimo lai. Yo. Nan kalimo, naiak haji. Baapo nan naiak haji tu? Baapo nan naiak haji? Kasdul Baitil Haram. Ha? Kasdul. Kasdul. Yo. Kasdul Baitul Haram. Li rukunil haji. Li rukunil haji. Aratinyo, Aratinyo, manyingajo Baitul Haram. Manyingajo Baitul Haram. Bagi menunaikan rukun haji. Bagi menunaikan rukun haji. Takanduang dek syarat. Takanduang dek syarat ampek. Mano nan ampek? Nan partamo, Partamo, sabar barang yang didatangkan Allah. Baanyo kito. Baanyo kito sabar barang didatangkan Allah. Yaitunyo, Yaitunyo, menahan diri, menahan diri, atema, atema, yang mangku banci iyo diri. Yang ka mangku banci iyo diri. Yang kaduo, Nan kaduo, reda, reda barang yang didatangkan Allah. Ha, baanyo kito. Baanyo kito reda barang yang didatangkan Allah. Yaitunyo, Yaitunyo, suko hati kito. Suko hati kito dengan barang, dengan barang yang didatangkan Allah. Ha, tu nan katigo. Nan katigo, ikhlas. Ikhlas menyerahkan diri kepada Allah. Ha, baanyo kito. Baanyo kito ikhlas menyerahkan diri kepada Allah. Yaitunyo, Yaitunyo, indak manuntuik kito indak manuntuik kito akan amal ibadah kito akan amal ibadah kito salain daripado Allah. Nan kaampek, kaampek, menjunjuang titah Allah, titah Allah, titah Nabi dan titah guru. Baanyo kito. Baanyo kito menjunjuang titah Allah dan titah Nabi dan titah guru. Yaitunyo, Yaitu dikarajokan sagalo nan basuruah, dihentikan sagalo nan bacagah. Ha, tu. Nah, apo ni? Dasar sari iman, iman 16. Iyo, nan bahaso Arab tu, nan apo yo, ha? Nah, singkeknyo. Panjang lah iman, lah iman, wah. Baapo nan yang partamo, amantu billahi. Artinyo, picayo aku akan Allah. Baanyo kito picayo akan Allah. Bara panjang-panjang ini? Wal malaikati, bara panjang-panjang ini? Bukan saketek. Kalau dibandiangan, rukun Islam, nan takanduang dek, apa? Nan dikato 16 rukun syarat iman, dibandiang dikato sambilan rukun Islam. Jauah lah panjangnyo lai pakaro iman tadi. Yo, singkeknyo. Lai dapek dah, Wak? Lah, bahaso Arab tu apo yo? Ah, sangenek bahaso Arab. Kalau urang lah pandai tu senek. Iyo. Pokoknyo yakin je lah, Wak, baco. Yo, kan, masalahnya sabar urang tengah mantu no baco-baco ni. Nah, itu. Itu memang dipakai sabar tu, meh. Iyo. Dah sabar nak lo dapek. Nak lo tak pakai. Dapek lai ka bawah ni lah. Iyo, dapek ka bawah, sabar lah. Nak, tapi sabar lah. Sabar lah, itu dulu, ah. Nomor satu, sambilan rukun syariat Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Nan kato sambilan rukun syariat Islam. Pabuah lu. Pabuah takanduang dek rukun. Rukun limo. Limo. Ma nan limo. Partamo, syahadat. Partamo syahadat. Baa nan syahadat? Baa ni kito. Nah, lu lai, baa apo nan syahadat itu? Baa nan syahadat itu? Partamo syahadat. Baa apo nan syahadat itu? Baa apo nan syahadat itu? Ilmu hakillahi ta'ala bid-dali. Ilmu hakillahi ta'ala bid-dali. Bid-dali. Ha. Bid-dali. Aratinyo, aratinyo, mengetahui hak Allahu Ta'ala, mengetahui hak Allahu Ta'ala, dengan dalil, dengan dalil, aratinyo dengan tando. Aratinyo dengan tando. Yang kaduo, yang kaduo sumbayang. Salat, salat atau salat? Sumbayang atau salat? Atau baa apo nan salat itu, leh? Salat itu. Ha. Aqwalun, aqwalun, wa af'alun, wa af'alun, muftahatun, muftahatun, bitakbiri, bitakbiri, mukhtamatun, mukhtamatun, bitaslimi, bitaslimi, istamala, istamala, rukunun, rukunun, wa syaratun. Wa syaratun. Ha, tu. Aratinyo, aratinyo, bak barapo kato, bak barapo kato, dan perbuatan, dan perbuatan, diawali dengan takbir, diawali dengan takbir, disudahi dengan salam. Disudahi dengan salam. Melengkapi, melengkapi, bak barapo rukun, bak barapo rukun, dan syarat. Dan syarat. Ha, tu nan sumbayang tu. Katigo lai. Katigo, puaso. Apo nan puaso itu? Puaso itu. Ha, tu ah. Imsakun. Imsakun. Ha, alal muftiri. Alal muftiri. Biniyatin. Biniyatin. Maksusin. Maksusin. Aratinyo, aratinyo, manahan diri, manahan diri, daripado, daripado, sagalo yang mambukokan. Sagalo yang mambukokan. Ha, dengan niat, dengan niat, yang ditentukan. Dengan niat yang ditentukan. Ha, tu ah. Sampai lai. Sampai. Bazakat. Zakat. Apo nan zakat itu? Zakat itu. Ismun malin. Ismun malin. Maksusin. Maksusin. Yu'khazu. Yu'khazu. Min malin. Min malin. Maksusin. Maksusin. Ala wajihin. Ala wajihin. Maksusin. Maksusin. Yu'rafu. Yu'rafu. Li ta'ifatin. Li ta'ifatin. Maksusatin. Maksusatin. Ha, artinyo, artinyo, manamokan harato, manamokan harato, yang ditentukan, yang ditentukan, diambiakkan, diambiakkan, daripado harato, daripado harato, yang ditentukan, yang ditentukan, ateh wajah yang ditentukan, ateh wajah yang ditentukan. Ha, dipalingkan, dipalingkan, bagi satu kaum, bagi satu kaum, yang ditentukan. Yang ditentukan. Ha, tu. Yang maksusin tu ditentukan. Ah, tu ah, maksusin tu ditentukan arti bahaso awak itu. Jadi zakat tu harato yang ditentukan, diambiak lo dari urang nan ditentukan, ndak sumbarang ambiak je lo. Diagiah lo kapado urang yang ditentukan. Jadi nan zakat ko diambiak daripado harato yang ditentukan. Ndak sumbarang ambiak lo. Yang ditentukan. Tu tentukan, cukuik nisabnyo, cukuik haulnyo, rukun syarat cukuik, ha, di sinan ambiakan. Kama lo dipaliangan, ateh wajah yang ditentukan lo. Ndak sumbarang urang lo nan ka manarimo zakat tu lo. Tu masalah pan dalam Al-Quran. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sampai ka ujuang ayat itu ah. Ha, ditentukan urang, sumbarang diagiah zakat ko lo. Ha, tu makonyo yu'rafu li ta'ifatin maksusatin. Dipaliangkan mukasuik itu diagiahan ateh satu kaum yang ditentukan. Ndak sumbarang-sumbarang agiah zakat tu doh. Kalau sumbarang agiah, akibatnyo utang babayia, lansai indak. Tu nan zakat. Sia nan ditentukan ni? Nah, salapan banyak, eh. Sia nan salapan tu? Fakir, miskin. Umpamonyo kok ka guru-guru mangaji, apa, urang nak sadakah ke, anak ngaji ke? Ya, pokoknyo fakir, miskin, ibnu sabil, si amil, urang katanggalan rikab, urang fisabilillah, gharin. Fisabilillah. Fisabilillah tu urang yang memperjuangkan agama Islam. Iya. Mari tuanku-tuanku buya-buya tu nyo mamparjuangkan Islam tu. Walaupun nyo kayo, buliah nyo manarimo zakat. Anak pesantren. Anak pesantren. Nyo kan fisabilillah tu. Sadang di jalan Allah nyo berjuang mah. Ha, kajian zakat mah. Tadi nek, cara nek. Zakat. Zakat. Nan kalimo. Naiak haji, ha? Kalau tu bazakat, naiak haji lai. Kan iyo lah, iyo. Nyampe. Limo. Limo. Sumbayang, puaso, zakat, haji. Ah, tu haji lai. Nan kalimo, naiak haji. Nan kalimo naiak haji. Bapo nan haji itu? Bapo nan haji itu? Ha, kasdul. Kasdun. Kasdun. Iyo, kasdul. Kasdul. Baitil Haram. Kasdul Baitil Haram. Li rukunil haji. Li rukunil haji. Aratinyo, aratinyo, manyingajo Baitil Haram. Manyingajo Baitil Haram. Bagi manunaikan rukun haji. Bagi manunaikan rukun haji. Ha, tu nah haji tu, yo mah, awak sangajo Makkah tu, Baitul Haram tu, awak sangajo nangkin. Iyo. Ha, untuak malaksanakan rukun haji. Ha, takanduang dek saraik lai. Pabuat nan takanduang dek saraik. Ampek. Ampek. Manyo nan ampek? Ha. Nan partamo, nan partamo, sabar akan barang yang didatangkan Allah. Sabar akan barang yang didatangkan Allah. Ha, baa nyo kito? Baa nyo kito sabar dengan barang yang didatangkan Allah. Yaitunyo, yaitunyo, menahan diri, menahan diri, dari apa jadi jo? Dari apa? Ha. Menahan diri dari apa? Yang mangku banci. Yang mangku banci. Iyo diri. Iyo diri. Ha, tu ah. Kaduo lai. Yang kaduo. Reda lai. Reda. Bapo nan? Reda dan barang yang didatangkan Allah. Ha, yaitunyo. Yaitunyo. Suko hati kito. Suko hati kito. Dengan apo? Dengan apo? Yang didatangkan Allah. Yang didatangkan Allah. Tigo lai. Katigo. Ikhlas manyarahkan diri kepada Allah. Ikhlas manyarahkan diri kepada Allah. Baa nyo kito ikhlas manyarahkan diri kepada Allah? Baa nyo kito ikhlas manyarahkan diri kepada Allah? Yaitunyo, yaitunyo, indak manuntuik kito, indak manuntuik kito, akan amal ibadah kito, akan amal ibadah kito, salain daripado Allah. Salain daripado Allah. Tu nan ikhlas. Ampek lai. Tigonyo, yang kaampek. Ayo, nan kaampek, menjunjuang titah Allah. Menjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru. Ha, baa nyo kito? Baa nyo kito menjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru? Yaitunyo dikarajokan. Yaitunyo dikarajokan. Sagalo nan basuruah. Sagalo nan basuruah. Dihentikan. Dihentikan sagalo nan bacagah. Ah, tu lah. Nah, panjang lah ni. Nah, nah, dah, nah. Alah, rapek lah, panjang lah. Ah, pandai panjang, singkek. Nan duluannyo lagi pandai lah, panjang. Jadi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Nan kato sambilan, rukun syariat Islam. Babuah takanduang dek rukun. Limo. Mano nan limo? Yang partamo syahadat. Baapo nan syahadat itu? Ilmu hakillahi ta'ala bid dalil. Ilmu hakillahi bid dalil. Aratinyo, mengetahui hak Allahu Ta'ala dengan dalil, aratinyo dengan tando. Nan kaduo, solat atau sumbayang. Baapo nan solat itu? Aqwalun wa af'alun muftahatun bi takbiri mukhtamatun bi taslimi istamala rukunun wa syaratun. Aratinyo, bak barapo kato dan perbuatan diawali dengan takbir, disudahi dengan salam, melengkapi beberapa rukun dan syarat. Nan katigo, puaso. Apo nan puaso itu? Imsakun alal muftiri biniyatin maksusin. Aratinyo, manahan diri dari sagalo yang mambukokan dengan niat yang ditantukan. Nan kaampek, zakat. Apo nan zakat itu? Apo nan zakat itu? Ismun malin makhsusin. Ismun malin makhsusin. Yu'khazu min malin makhsusin. Makhsusin. Ha. Ala wajhin makhsusin. Ala wajhin makhsusin. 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 Yu'rafu. Yu'rafu. Li taifatin. Li taifatin. Makhsusin. Makhsusin. Aratinyo, Aratinyo, manamokan harta, manamokan harta yang ditentukan, ditentukan, diambiakkan, diambiakkan, daripado harato, daripado harato, yang ditantukan, yang ditentukan, ateh wajah, ateh wajah, yang ditantukan, ditentukan, dipaliangkan, dipaliangkan, bagi satu kaum, bagi satu kaum, yang ditentukan. Yang ditentukan. Nan kalimo, Nan kalimo, naiak haji. Naiak haji. Apo nan naiak haji tu? Naiak haji tu. Qasdul Baitil Haram. Qasdul Baitil Haram. Li rukunil haji. Rukunil haji. Aratinyo, Aratinyo, maningajo Baitul Haram, maningajo Baitul Haram, bagi manunaikan rukun haji. Bagi manunaikan rukun haji. Nan takanduang dek saraik ampek. Saraik ampek. Ma nyo nan ampek? Ampek. Nan partamo, Partamo, sabar akan barang yang didatangkan Allah. Sabar. Sabar akan barang yang didatangkan Allah. Baa nyo kito sabar akan barang yang didatangkan Allah? Didatangkan Allah. Yaitunyo, Yaitunyo, manahan diri, manahan diri, dari ma, dari, yang mangko banci iyo diri. Mangko banci iyo diri. Ha, nan kaduo, Kaduo, reda, reda, akan barang yang didatangkan Allah. Didatangkan Allah. Baa nyo kito reda akan barang yang didatangkan Allah? Didatangkan Allah. Yaitunyo, Yaitunyo, suko hati kito, hati kito, dengan barang, dengan barang yang didatangkan Allah. Nan katigo, Nan katigo, ikhlas manyarahkan diri kapado Allah. Manyarahkan diri. Baa nyo kito ikhlas manyarahkan diri kapado Allah? Ikhlas manyarahkan diri kapado Allah. Yaitunyo, Yaitunyo, indak manuntuik kito, indak manuntuik kito, akan amal ibadah kito, amal ibadah kito, salain daripado Allah. Salain daripado Allah. Nan kaampek, Nan kaampek, manjunjuang titah Allah. Titah Allah. Titah Nabi, titah guru. Baa nyo kito? Baa nyo kito manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru. Yaitunyo, Yaitunyo, dikarajokan dikarajokan sagalo nan basuruah, sagalo nan basuruah, diantikan sagalo nan batagah. Diantikan sagalo nan batagah. Malah biru. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Ini lamaknyo barendangan tu. Kalau rapek, bisuak direndangan lai. Bismillahirrahmanirrahim. Kato. Buah Kato sambilan. Kato sambilan. Ini kalau rendangan tu bentong-bentong, eh. Syarat. Syarat Islam. Rukun syarat Islam. Limo. Takanduang barapo takanduang di rukun? Barapo takanduang di rukun? Itu limo. Limo. Ma nyo nan limo? Partamo. Nan partamo. Syahadat. Nan partamo syahadat. Nan kaduo. Baca dulu. Baapo nan syahadat itu? Baapo nan syahadat itu? Ilmu haqillahi ta'ala bidalil. Ilmu haqillahi ta'ala bidalil. Bidalil. Aratinyo, aratinyo, mengetahui hak Allah Ta'ala mengetahui hak Allah dengan dalil, dengan dalil, aratinyo dengan tando. Aratinyo dengan tando. Nan kaduo, sumbayang. Sumbayang. Baapo nan sumbayang itu? Nan kaduo sumbayang, baapo nan sumbayang itu? Aqwalun. Aqwalun. Wa af'alun. Wa af'alun. Muftahatun. Muftahatun. Bitakbiri. Bitakbiri. Mukhtamatun. Mukhtamatun. Bitaslimi. Bitaslimi. Istamala. Istamala. Rukunun. Rukunun. Wa syaratun. Wa syaratun. Aratinyo. Aratinyo. Babarapo kato. Babarapo kato. Dan perbuatan.